dapat cukungnya guys. Jalannya lumayan bagus. Kita baru sampai. Nah, sini lagi bongkar peralatan dari mobil. Di sana ada Mister Barus, Mister Koko, pasti gak enak nih gue nyaman ya. Mister Budi Dolog. Senyumnya itu lo, lihat lo. Aduh, kacau gua. Tadi katanya udah kelihatan penny ya katanya. Iya, ngomongnya mah tuh deket udah kelihatan pennynya di situ. Katanya udah masalah, masih jauh lagi. Aduh. Dikomplain guys, beta so nyasar. Oke, nih, lagi beres-beres. Pak Mul juga di sana lagi nyiapin kamar. Oke. Udah. Nah. Ting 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 ting. Lagi rapi-rapi biarpun ketutupan jaket. Nah, mau coba casting foto burung. Kali ini kita OTW spot nyari ikan yang mau sarapan dengan Kapten Richard sama Kapten Dolog. Kapten Dolog. Pokoknya multi talent, mancing bisa, bawa kapal bisa, bikin anak jagonya. Doyan makan dia. Di mana kita, Cap? Pulau Tempurung. Yang mau nyobain spot popping boleh di sini nih, mantap tempatnya. Oke guys, kita baru nyampe spot Pulau Tempurung. Spotnya mantep, mudah-mudahan di spot pertama ini kita diberikan tarikan yang mantap-mantap. Yang satu, yang ini lagi sibuk cari umpan. Yang satu mabok. Satu lagi ngegas, yang satu lagi nanjak gigi satu.
lagi ngejik sama Budi depan. Saya mau coba konceran guys ya, kalau nggak pakai spoon. Oke, mantap. Enggak jangan gitu. Moncel. Oke guys, Cumi. Kena udah masuk kis. Oke, Bro. Tahunya gitu enggak usah dipotong tadi sama gua lah. Boleh amat cumi dapatnya. Wih, nembak. Gua tembak.